Nú styttist í annan endan í ferðalagi Andra Freys slóðir Vesturíslendinga. Í þessum lokaþætti fer Andri aftur til Gimli og á stærstu Íslendingahátíð í heimi. Þar fylgist hann með víkingabardaga, hittir kanadíska fjallkonu, þeysist háloftin, keppir í fristnokk, skemmtir sér í tívolí, fer á útitónleika og dáist að flugeldum. Alls ekki missa af lokaþættinum Andra og flandur hans Vesturheim á fimmtudaginn hér á RÚV.